Pamiarsa, nyemertinin Rahinan Galungan ri tepengan mangkin, silih tunggilnyane malarapan antuk ngeret indria, utamanyane ring sajeroning nglaksanayang upacara agama. Uning ring sesidan angga sarira, mabuat pisan kaanggen dasar antuk ngamargiang yadnya. Tetujonnyane mangda krama nenten marasa berat, sapisanan nincapang rasa angayu bagia ring kasujatian angga sarira. Ngeret indria punika taler kabuatang pisan pinaka tuntunan majeng umat mangdane nenten ngulurin manah ring tengahing alikan jaman. Jorjoran ring sajeroning ngamargiang yadnya wantah dados gengsi nglaksanayang upacara agama. Sane katah ngawinang kahanan mamaksa umat anutin standar sane mamargi ring tengahing kramane. Punika mawinan agama nyarengin tur ngentenin mangda umat eling ring kasujatian miwah kabisan angga sariranyane. Napi malih ring tengahing krisis miwah kahanan ekonomi sane nenten imbang sakadi mangkin, majanten pahan inucap dados lah pamargi sane sida kapikayunin becik. Yening sanget ngulurin indria, majanten umat sida manggih kauripan ngaran lara. Hari Raya Galungan, tempo dulu, sane dumun nggih, orang Belanda, nika berarti kemenangan Dharma nggih. Nika dumun. Di zaman kadi mangkin kan modern niki juga bisa investasinya di mana kita melawan kemelaratan, kemiskinan. Lawan itu perlu kita bagaimana pelaksanaan Galungan itu biar kita efisiensi lah. Mana yang perlu disederhanakan, toh dibolehkan menyederhanakan, sebab di situ ada istilah nista madya utama. Itulah pinter-pinter tu apa orang Bali itu, the man behind the gun-nya itu ya, itu maksudnya itu ya, biar bisa menyeleksi sesuai dengan kemampuan dan keadaan mereka sendiri. Duaning ring Bhagavad Gita ada bilang sebut, singa kerti rana mada, setri mada manut yo no garan kata. Nika itu sesuai dengan situasi dan kondisi itu, Mas. Tios nyemertinin pamargin Galungan, indike inucap taler sida katelebang becik ring sajeroning pamargin yadnya, mangda umat eling ring kabisan angga suang-suang. Sane utama, umat sida uning ring kasujatian napi tatwa pamargin upacara agama punika. Juliana, Bali TV.